Hello mga idol. Good morning mga idol. Maayong buntag idol, maayong buntag. Nadire na naman si Jeffrey si TV sir na pangarap sa buhay idol, Boy Bagrak. Karon mga idol, kita nyo idol lung gaasa ta karon idol, rita sa mga kahuyan idol. Kay mamutol tag kahoy idol, pangsugnod na to idol. Yan idol. Ito atong putulin idol, mga kahoy. Pakita mo po. Manay putulon na to idol. Nga kahoy atong pangsugnod. Kay wala tay sugnod idol. Karon idol oh, makita nyo, taas na idol, dako. You know. Karon idola, karong buntaga idola, karong urasaha. Karon gamit nato ning sinso na to idol, yun oh. Sinso na to. Muna gamit nato idol karong sinso nga pangputo na to ning kahuya nga dako. Ulaya na to idol, kaya ba nay putulon sa ato ang sinso nga gamay 20 inches. 20 inches nga 20 kataas. 20 kadako mga idol. Karon idol dinato ni padugayon idol ato ng putlan idol para makita nato og kaya ba sa ato ang sinso. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.